Pamiarsa, sayan akéhnyané pupulan krama sané mapiraksana kaon sida pinaka gegehem ageng karumaketan panaraga Indonesia. Punika ngawinang aparat mangda nincapang kasumakenanipun antuk nyaga pasikian wangsa. Jenderal Bimas Hindu Profesor Ketut Widnya maosang, nganutin data limang warsa ungkuran, tingkat karumaketan Indonesia wantah 72%, sané kakantenang kantun becik. Ring sajeroning wewidangan Indonesia, karumaketan pantaraning krama maagama sampun mamargi sapunapi sapatutné. Nanging pungkuran gegehem karumaketan kadadosang pikobet ageng majeng panegara Indonesia. Akéhnyané kapanggihin pupulan krama sané kabaos intoleran, janten sida mawasana majeng krama tiosan. Yéning pikobet inucap sida limbak, sampun sida kapastikayang ngaonang karumaketan panegara Indonesia. Penting kita harus menjaga supaya kerukunan ini tetap on the track. Karena di masa depan itu justru tantangan kerukunan ini menjadi masalah besar bagi bangsa kita. Ya, karena timbulnya kelompok-kelompok intoleran itu bisa mempengaruhi yang baik-baik ini. Kalau ini mempengaruhi dan Profesor Ketut Widnya mapangarsa kasumekenan saking para aparat dahat kabuatang antuk ngluputang kawéntenan kelompok intoleran sané anarkis.